Maitei, che ne pehẽngue Walter Osmar amog̃uahẽ nde apysápe marandu py'amongetarã. Nepytyvõramo ko tembiapóna rembohasami ambuépe, ha reipotavéramo kóva rehegua katu rehaimi WhatsApp-pe 0976 46 17 41-pe. Peteĩ jeýpe el apóstol Pablo ko Primera de Corintios capítulo 3 ha iversículo 9-pe he'imi péicha, Porque nosotros somos colaboradores de Dios y vosotros sois labranza de Dios, edificio de Dios, he'i. Che ryke'y che reindy, Tupã Ñandejára ñandejapo va'ekue, ha péina ko'ẽ ko'ẽ rehe jakakuaa jahárõ, ajépa? Ñandejoaju hendive péicha va'erã avei, ko'ẽ ko'ẽ rehe ñañamindu'umi va'erã pe iñe'ẽ rehe. Yvyporaháicha jajejavýta nde voi, ajépa, péro ñamehora va'erã avei, ñama'ẽ ñandejehe jahechaukápa hína ñande rekove rupive la Ñandejára mborayhu. Jajepy'amongetamína péva rehe. Ha jajerure Pytu Porãmbáva ha'éva Espíritu Sántope tohechauka ñandéve mba'épa jahejátava. Ñarrekonose va'erã la ñande jejavykue, upéicharamo ikatúta okakuaa ohóvo ñande jerovia hese, imbaretevéta ñande joaju Tupã Ñandejára ndie. Jajerurékena avei chupe tañandembopyahupaite ha ani nde voi rejejopýti ni reñembohasa asýti, nanepytyvõmo'ãi péva mba'everã, ani avei rejopy avavépe. Sapy'ánte ko jajohusgase ha umíva naiporãi. Ambue niko ñandeichaguánte avei, ha opu'ã ohóvo hína omombaretese avei pe ijoaju Ñandejárandi hína. Oiméramo nde rehecha ojejavy térã ofalta omehora, reme'ẽnte ichupe ñe'ẽ poravopyre opytyvõ va'erãichagua ichupe, omokyre'ỹ va'erãichagua chupe jaha hag̃ua tenonde gotyo. Ani rembyai avavépe. Héẽ, ñañembo'e uvei ojoehekuéra, ikatu hag̃uáicha jajoguave jaháramo pe Cristo Jesús-pe. Jajoayhu enterove Ñandejára ñanderayhuháicha, tojekuaa ñanderehe ñande ha'eha añetehápe hijos e hijas de Dios. Ha upéicha toiko, Ñandejára tañanderovasa.